el Faro d'Illán. Güey, ofrecemos vos Despegando. ¡Marisol, Marimar! ¿Qué estáis haciendo? Intentamos nadar. Queremos aprender a nadar. ¿A nadar? ¡Qué bien! ¿Necesitáis ayuda? Uy. Queremos hacerlo nosotros soles. Eso ye, soles. Sabemos que podemos, sí. Sabemos que podemos nadar. Sí. No vamos a navegar el cielo, vamos a algamar. ¡Sí! Siéntolo mucho, Antón. ¿Estamos aprendiendo a nadar? Sí. ¡Ey! Eso ye per guapo, pero para otra vez avisaime antes, por favor. Vaya, bueno. Moces, debéis facelo abondo mellor si les vuestres. No lo digas. Queremos hacerlo nosotros soles. Ay, neñes. El baño de burbuja está preparado. Vaya, ya que estamos aprendiendo a nadar. Pero estáis haciéndolo mal, sí, mal, está mal. No nos lo digáis, queremos facelo soles. ¡Ay! Nunca vamos de aprender a nadar. Sí que vamos a aprender. ¡Qué va, fillina! ¡Y es difícil! No lo oye, tenemos que lo seguir intentando. ¡Venga! ¡Ay! Estoy cansada. Yo también lo estoy, fía. Oiginos, ahora no nos apetece mirar barcos. Está bien. Vamos a ver qué pasa en el puerto y la chalana feliz. Y un día muy guapo aquí. En el puerto, todos los remolcadores están para afuera trabajando cada uno suyo. Mirai, allí está Chistera emburriando a señorito Fediondo hacia el vertedorio de basura. Y per allí, Muselín y mi gallina están llevando y carburante a Lucía Buquefaru. Una cosa ye bien sabida. Por mucho que fagan los remolcadores, delles veces necesiten ayuda para acabar su trabajo. Pero pedir ayuda no ye siempre fácil. Cibi, por ejemplo, güey, decidió pedir a Malespulgues, el show jefe, que ponga un trabajo más difícil. Yo sé que puedo hacer muchas cosas diferentes. Nada más necesito una oportunidad para probarlo. Después de buscar perda a Yuri, Cibi por fin atopa Malespulgues al otro lado del puerto. Buenos días, Malespulgues. ¿Qué faes aquí, Cibi? Tenías que estar arrastrando esa lancha de basura hacia el vertedorio. Ya lo fici, pero soy a facer de algo más que arrastrar basura. ¿Tú pues, eh? Bueno, no me parece que seas grande abondo, pero déjame pensarlo. Cibi marcha esperando recibir un trabajo importante de verdad. Así que Cibi quiere un trabajo diferente, ¿eh? Bien, vamos a ver si está preparado para esto. Cibi, atención, Cibi. Ven pa'l caicero ahora mismo. Un gran trabajo para ti. ¡Yujú! Esta puede ser la mi oportunidad. ¡Voy volao! Y la oportunidad de Cibi, pero mi gallina y Muselín no son a creer lo que están viendo cuando Cibi pasa delante de esos proes. ¡Ey! ¡Ten cuidado, Cibi! Meca, mira cuántas charas le está arrastrando Muselín. Sí, son muchas lanches para un remolcador nomás. Abondes, veme que no va a ser quien a ello. Meca, ¿qué va a pasar si no soy quien? Pero tengo que hacerlo. Tengo que demostrar a Malespulgues que puedo hacerlo en sin ayuda. ¡Ey, Cibi! ¡Despacín, oh! Estás perdiendo una chalana. Espera, voy a ayudarte. No te molestas por mí, mi gallina. Puedo arreglarme. Cibi trata de sentirse seguro de sí mismo, aunque tiene problemas para caltenerles chalanes xuntes. Pero, Cibi, la to chalana tal de balu. No necesito ayuda. Puedo hacerlo yo solo. Cibi sigue el camino, y aunque sabe que mi gallina y Muselín nada más están tratando de ayudarlo, no quiere que piensen que no hay quien a hacer el su nuevo trabajo. Cibi tenía que pedir ayuda. ¿Nosotros no tendríamos que pedir ayuda? ¿Ayuda por qué?
¡Tía Aurina! ¡Queremos esnalar! ¿En serio? Bien, entonces llegué la cuenta. Bienvenidos a la escuela de vuelo de la tía Aurina. Ahora el primer truco para esnalar, ¿ye? Pero queremos aprender nosotros soles. Está bien, llevo no facerles cosas por un mesmo, pero un poco de ayuda de los amigos nun infai daño a naide. Con la mi ayuda vais poder sentir el aire en vasio les sales en poco tiempo. Y hablando de aire, miráis lo que está soplando en el puerto la chalana feliz. ¡Qué terrible! Esto iba a ser mucho más fácil si llego a aceptar la ayuda de mi gallina y de Muselín. De sópitu, un vientón entama a soplar en el puerto faciendo folaxe. La gruona en el cai empieza a dar vueltas fuera de control y la pala parece que quiere romper. Muselín, mira, la pala va a entornar. Vamos, hay que intentar salvarla. Pero en xamás ficiéramos una cosa ansina. No te esmolezas por eso. Tenemos que ayudar. La mar picada y la fuerza al aire faen cuasi imposible pa mi gallina y pa Muselín estabilizar la draga. ¡Aguanta, mi gallina! Es un intento, Muselín. No podemos aguantarla. El aire es muy fuerte, no podemos hacerlo solos. Necesitamos ayuda. Espera, ¿qué Phoebe? ¡Phoebe! ¡Auxilio! Necesitamos otro cable de remolque. Cuidado, Muselín, está cayendo. ¡Ay! Estoy tratando de aguantarla, pero ya es muy pesada. ¡Aguantáis! ¡Voy a ayudaros! ¡Rápido, Phoebe! ¡Vamos a perderla! ¡Desaime pasar, compañerinos! ¡Desaime entrar! ¡Asina! ¡Emburriáis! ¡Dai, venga! Estamos quietos. Seguid emburriando, collacios. Podéis lograrlo. ¡Ya casi está, amiguinos! ¡Sois unos gallos! ¡Sabíalo! ¡Conseguímoslo! Coime, chaval, qué mal se pasó. ¡Bien fecho, collacios! Gracias por la tu ayuda, Phoebe. ¿Estás de broma? El aire casi nos funda a todos. Y es la primera vez que guardáis la grúa, Bien, la verdad, bien, nosotros... Sí, y es la primera vez. Non vos preocupéis. Ficisteis un bon traballo. De non ser por ti, Phoebe, non lo facíamos. Cibi, ven pa'l caicero, tengo tu trabajo para ti. Tengo que desatracar, compañeros. Tayueu. Agora, cuando Cibi se tope con otros traballos, vas a ver que un poco de ayuda puede venir muy bien. Bien, supongo que Phoebe pa otra pedir ayuda, ¿verdad, collacies? ¡Ey, mira, estás nadando! ¡Ojiva! Mira cómo está dando ya le sale sin parar. Sí, esnala y esnala. Teníamos que dar ya le sale, ¿tía Aurina? ¿Oísteis? ¿Qué fue eso? ¡Ay, mirai! ¡Logrémoslo! ¡Así no se fue, Marimar, Marisol! Sí, muy bien. Vamos, pasalo bien. Y Jan, qué bien, si ya el del cumpleaños en persona. ¿Qué hay, rapazos? ¡Feliz cumpleaños, amigo! ¡Feliz ¡Ya era hora que llegares! Sí, pa no es que llevábamos esperando horas. ¡Sí! Si hay una cosa que no me presta, y tener que esperar. ¡Sí! ¡Ey, mozos! ¿No podemos entamar la fiesta hasta que nun tean todos aquí? Pero sí que estamos todos aquí. ¿Todos non? ¡O chapates tienen razón! ¡No podemos entamar la fiesta sin la tía Aurina! ¡Sí, sobremanera si llega la que trae la tarta! Ya va tiempo abondo que tenía que estar aquí. ¡Menuda fiesta! Lo único que hicimos es esperar a tía Aurina. ¿Qué espera? Puedes esperar. Pero si esperes con gusto, no tendrás ningún disgusto. ¿Qué pasa, güellinos? ¿Hay novedad en el puerto? ¿Charana feliz?
Hay mucha emoción en el ambiente, mientras que los remolcadores de la flota estrella van llegando al cai para la fiestona. ¿Y quién y el convidado de honor? Pues el Güelu, el somarín favorito de todos. Bien, ¿dónde está el Güelu? ¿No podemos entamar la fiesta en sin él? Y yo fici planes para que juguemos a la rueda con Lucía Buquefaru. Uy, a lo mejor el Güelu no quiere una fiesta. Claro que quiere una fiesta, Muselín. ¿A quién no iba a prestar después de estar trabajando aquí 50 años? ¿Y por qué no vino todavía? Bueno, si conozco bien a Güelu, debe estar jugando a un de esos juegos favoritos con Guerrero. ¿Balón? Ni al Güelu presta y por la vida a jugar a otro juego, ¿verdad, chistera? Sí, acuérdame per bien. Estaba yo echando un pigazo cuando el Güelu decidió gastarme una broma. ¡Boreada! ¡Huracán! ¡Tripulación al puente! Garrete, chisterina. No hay nada como un baño pela mañana para despertar. Non preciso un baño y non me llames chisterina. Ya soy mayor. Y va a seguir cayendo en la misma trampa. Non me da más y eso fai que presta el Güelu. Pues será mejor que el Güelu llegue pronto. No puedo aguardar mucho más para que entame la fiesta. Tará al llegar, Muselín, estoy seguro de que non está muy yoñe. Me cansé tarde para la fiesta. Tengo que volver. ¡Auxilio! ¡Mayday, mayday! Veme que ya Lucía. SOS. ¿Queda quien me ayude? Voy para allá, voy para allá. Si no viene nadie aquí rápido, voy a fundirme. Lucía, Buquefaru. Güelu, ¿y es tú de verdad? ¿Quién iba a ser si no? Sentí la to señal de auxilio. ¿Qué te pasó, ne? Dios, un topetazo, una boya perdida. No la vi venir. Mira eso. Santina, y un furacu grandísimo. Tenemos que quitar de que siga entrando agua. Aguarda, ya sé lo que podemos hacer. Espero que no te importe si soy un poco caciplero. Vaya artero que yes, Güelu. En este momento soy un corcho. Esto va a quitar de que entre el agua en tanto llega más ayuda. Si llega más ayuda. Si los otros supieran por qué el Güelu no llegó todavía a la fiesta. Coime, qué suerte que el Güelu llegó a tiempo para ayudar a Lucía. Menos mal, hoy yo no estará también Tiaurina ayudando a da quien. Igual por eso no llegó todavía a la fiesta. Estaba pensando yo eso mismo, rapaces. Así está muy bien, compañerín. Tranquilo, no te asustes, bobu, que Tiaurina ya está aquí. Sí, seguro que Tiaurina paróse pel camín para salvar a un tigrín. O quizás paró para magostar castañes o para tresnar unes fariñes. Compañero, vas a la llampa un poco, ¿no pues? Igual ya que Tiaurina está montando a caballo. Te juro que Tiaurina está paseando a un globo. ¡O una nave espacial! ¡Juanalar! Estuvimos tan ocupados preguntándonos dónde estaba Tiaurina que casi esquecimos los remolcadores. Sí, ¿sabrán de los remolcadores dónde está el Güelu? De vuelta pa'l cai, tantos esperando al Güelu todavía. No tienen ni idea de por qué en nun llegó a la fiesta. Estoy esmolecido por Güelu. Está haciéndose muy tarde. Ya es tardísimo para hacer una fiesta. SOS. Lucía está en un apuro. Lucía Buquefaru tuvo un accidente para fuera al puerto. Habrá que llevar la grúa por si la necesitamos. ¿Pero qué hay de la fiesta, oh? No hay tiempo para foliches, Muselín. Tenemos que echarle un gavito a Lucía. Voy llevamos hasta ella. Los remolcadores atopen a Lucía xusto a tiempo y pónense a rescatarla da reu. No sabíamos dónde estabas, Güelu. Menos preguntes y traballáis rápido. Bien fecho, Güelu. Eso es lo que yo llamo usar la cabeza. Los remolcadores ponen la grúa en posición. Levanten a Lucía la cuenta para que el agua quede pembaixo del furacu del costado. Gracias al Cristo que andás, estoy mucho mejor. Tiráis un cabo a Güelu y sacamos lupa afuera. Ten cuidado, Oti.
Acuérdate del mío timón. ¿Estás preparado, mi gallina? Preparado, abuelo. Ya estoy. 1, 2... 3, a ello. Estoy fuera, estoy libre. Gracias, abuelo, gracias. ¿Estás bien? Sí, en Xamás tuve mejor. Ay, abuelo. Pa' mi idea que perdí la fiesta. Eso nada, abuelo. Va a haber fiesta en Sintí. Con Lucía salvo una grúa, los remolcadores llévenla de vuelta para el astillero para repararla. Después, la fiesta entama con una banda y los fuegos artificiales ayumen el cielo. Los barcos están a ponte y reyumen con les lluces. Pagó la pena esperar por la fiesta. ¿Te paez, Muselín? Por supuesto. ¿Dónde está abuelo? Estoy aquí, fillín, y justo a tiempo. Bueno, tenemos otra sorpresina para ti, abuelo. Pasa. ¡Sorpresa! Lucía. ¡Ey, Lucía! ¡Estás guapísima! Conseguí que los mozos del CAI trabajar en hores extres. No iba a perderme esta folicia por nada. Gracias, Lucía. Gracias a todos. Peme que ya esperemos a bondo. Vamos a pasarlo bien. ¿Sabes qué, Ocho Pates? Pensé en otra posibilidad. Igual a tía Orina está... ¿Dónde estoy, collacios? ¡Tía! ¡Estás aquí por fin! Siento mucho llegar tarde. No vais creyeme, pero había un gatín muy guapo que estaba enriba un árbol y yo... ¡Sabíalo! Dije a todo el mundo que estabas rescatando a quién. ¿De verdad? Pues sí, es un cumpleañero muy listo. Pero la verdad es que me da rabia llegar tan tarde a la tu fiesta. Está bien. Todavía estamos a tiempo. Sí, pasémoslo per bien tratando de adivinar dónde estabes. Y casi sentimos que estábamos esperando. Sois unos marineros muy inteligentes. Como siempre digo, el que espera puedes esperar. Pero si esperes con gusto no tendrás ningún disgusto.